Hey, kaklai jotan kaham tongmani hanai. Tini zora ketek mani ya gulo kami berai naikol nani hakam nainani chef manka. Sin kai tu suna hamzago, suna kibia, iya karya. Bagai asik chef kahama tini mano. Bebak zora wano kai tu suna kaksang teng tong tong teng te kasrangai ma tong teng. Obunu tini kai tu suna musung zago. Hallelujah, praise the Lord. So, जेफ्रो जों बाय थांनि सामुङाव पाइले ओङै दङ आफ्रो काइटर जे जोंना हामजागै दं माने आ हामजाक माने मारिनो नुगिया आंगो बेयाव जेफ्रो पर्सनल टाइम स्पेन्ड खायो आफ्रो टक्सा टक मिनि खरां हायकबा निनि कामिनि बाहाय Tiko ang ma tong thok mong aw kuplongi thang payo kaitor je singna seke naikloi tong mani an naikol mongrok haikaba aje hamjak mongrok aburong no mokolok kalayo je personal time ro hallelujah so abuni bagay no ozora o ang tam feel khlai tong honmale je bai thang bizingo kaitani hamjagi tong mani am mari ro sing pogi thang payo piab je sing time spend khlayo personal Saijong bai thang te kai to ni bagai je persang time spend klayo afro tamong male kai to ni a hamsak mongrok abo sin thani kuplong khe tongi tongmani amari rok nukjago hallelujah praise the Lord so narok nukhana gana gini busuk mangpli kaham haga busuk mangpli nai thok abo ba kai to ni hamsak mani mari abo kai to sono nai koloi tongo kai to sono tuidului tongo abo ni mari hallelujah Yes, ang narong zoro kabasar na musong. Chini kaito asika hamzago sing no. Sarap sa ni bagay pa yakariya. Bebag area bless klay tongo. Bebag area tuiduloy tongo. Abo ama haike tuidulo. Abo na idi sarap sa ni bagay pa no. Sing ngay man ni personally busy haike man ni kabang ma problem ni bagay nang aze kahamrok no nang saimen yang itong kana. Banay na idi watay zoraw payo. Nokbar te bathai jorao thayo Michael tabuk bornani jora sing bori mani tongo bathai mannai salayo nai so bebak jora setting kaidor sungna ama ke bless klai tongo abo complain rnani bagai sep se krei kaidor ama hai bini a hamjak mo complain se sungna riya complain rnani bagai bosma sunania enjoy klai teng tong thogi ma tong theng khasrangi ma tong teng aboni bagai sin kaidor sungna sunamo hallelujah praise the Lord so naine jinarok Kaitor je sena bless klai tong mani zora zora sin mokol chosma thupja khangi thango kaitor bless klai tong mani nogya busy pailaya abis misin thani koplongi thango piaba nang saimandi kaitor sin langma bless klai tong a bless oma hai bless abarate complain kri kam ke mokol kai nai nai di kaitor bebak area sena bless klai tong samung arrange klayo tamunang chini langma bebak supply ri tongo hallelujah praise the Lord So, aboni bagay no, o je kaitor hamari klai tong mawo, tibo khasrangai tong thogui manani bagay, nangkuk mani tamuhon male, besakni musung mano khibiui pogay, holani musung mau ya prisya painani. Afro tibo kaitoni aze hamzak mong, hakaw kaitoni aze bless klai tong mani amari rokseng, nugui mano hakaw abusin thani shop payo. Hallelujah, praise the Lord. So abang bagay no ozora kahamo ang norok no kabasar na musungo te katong thok nani musungo phaidi sing through Holy Spirit sing ya prishalaya ne therefore through Holy Spirit sing ya prishanai afro life complain kring thang painai afro khaksang mung kuplong nai afro bebag area ono sinita mung nai hanmale satisfaction abo simisin thani kuplong nai complain kring thang painai Basago hong complain kuplong. Yes, basago tam humale complain simi kuplong. Awu kubiko. Nang jefro samung krei. Kema borok tahu siklaran kok sasin bekar ni saw. Tam khala ingke bekar ko. Mane complain, bin complain tam bekar mungso samung krei. Awu hakino kebang ma kaijak roh ngangke kaijagi bezo sing siu complain. Okay, kebang ma Pori nai rong kaba pori thaniwo je tension aboni bagai complain
family khajak basa bete gnang rok boroni kaisa nukhung naikolani bagui complain so naidi abo kuplung tang mala basago paile hoilen bagui but through spirit in spirit tamung mala complain kring thang pai satisfaction bebag resalo so tong thokmo gmo borok tamba jefro keplayongo afro simi tong thokmo phiabo kubi ko khangke bebag zoros tong thokmo hallelujah bebag zoros sini serungjak nai tahu kengma borok komplain deh cong, wati ta masuk pakai kenai, ya lah wati nangi cong tabu, neng sini ni bagai nangi yang mana, kebang mai bona tangi cong borok neng wati nango, yes, am bagai komplain rotai kere, te komplain bufru ria ngi man malah jefru neng follow itu idol jago, yes, jefru baik tango sini neng kuplong, afru ngata mong nai malah komplain kebang man neng renai, komplain awas ke bang nai, neng komplain baik sini neng paile hoile nge pozang jagi cong nai, hallelujah, praise the Lord. Abuni bagino sing kaham ke saimantai sini kaitor sona hamzago sini kibiya sini yakaria abuni bagino sini coba suklanya ni bagai sini lead klanya ni bagai sini ya appreciate nya ni bagai bini spirit the spirit of Christ ini bising rohaka hallelujah praise the Lord arti complain kere besak bai him kan ke complain fainai pori pro complain pori pai complain kajagi pai complain kajak mani yagulo complain teitam nai family khapro complain basa pusi thani complain him tini complain thang tini complain siming nai complain abatai thaglak tomung no neng besak bai himi tong honke seng tabuk tei besak bai himlia nongma bai himlia by faith in spirit follow simi se seng himo through faith yes hallelujah so ozarawa ang norok no khabasan te khatong thok na musung nai di kami belai no tong thok kaisa kami pun omo tong thok yani kre bebak kami ni tong thok nukhung kaitor snamo nukhung ni bising te kami ngo so bebak kami no kaitor tong thok ri khaksang ri tono obini hamjak mani mari yes norok nai ni mangpili suk nai thotok yes norok nukhang ke wow ni manai mane aba asake khasrangi phayo just nini nasik mani simise kaham na nangnai nang bomo hai mokol be nasik tong bai thani mokol nasik tong khang ke nini complain ta mungna male ang ani bai paile boron aina ni borot thangmani am hai phainai phiaba jefru nang kaitor tongo afronin thani bebang nai thok mo khai ko bebak no mosang mung simis nang nok nai hallelujah praise the Lord pading ke ozara kahamon ang nok nok khabasar nani ti khatong thok nani muchungo padi complain taradi tomon complain ngi to khanin life pop lai kuplong ngi to kha pozang jagi to khanang jisuni ya phadi bai thang musung ta himsidi jefru jisuni ya farana afro boss ni ngi himsinai boss ni ngi khlaisinai nengkata simi tongthok sidi enjoy simi khlaisiri bina hamjak mongo yes salsa sing mera ka maza khai kamai tonglai mani mera jefru kamai thango aje mera maraknai tam khlaikya mera no bangra sakar ruinya kanisa yes aba haikeno singba tabu kamai tongmani jarawo kristo osung sara faikya sing rujuina kha sing tabu chini yakmai himlia kristo ni yakmai si himi tongo abuni bagai orte complain kri sini him tayo bo himi tongo sini samong nangmao bo arrange khlai tongo bebak so abun bagai just nang submit simi khaidi jefro submit khlayo bebang kahamongo je hamya abo koni ma thangpayo abun bagai no James chapter 4 verse 7 o makin sawo submit to your God and resist the devil he will flee from you ni saw abuni bagai no bebak submit khaidi kai tun thanibo soitan tongmani kebeng jaknai khari thangnai just nengke satisfaction tong thok mongo simi koprong ma tongnai hallelujah praise the Lord phari ozora onoro kemo zora ani khorang khanamang tek torong nang jakna mo homuni no kaitor kaham salbrum brum hai ka ba kaitor sona hamjago mang saw tamo honi tongna but yes kaitor hamjago abo kubi ko aboni baganya waire wai thia sak zora okong sanai ang tini kathang tongmone kaitor jari ang tini munima tongmone kaitor jari ang tini bebak area of blessing tongmone kaitor jari kami man man kaitor jari nukhung man kaitor jari bebak abebang kaitor jari without him I am nothing by myself I am nothing but in him in Christ I'm everything hallelujah wati phai tongka sang live close mark lai sine tina sanung siteng jotona hambai